Ассаламу алейкум, дорогие друзья! В эфире новая передача «Угадай звук». И сегодня у нас в гостях два участника. Участник под номером 1. Представьтесь. Со Зелимханов Ислам ву, со ГӀаьлара ву. Участник под номером 2. Со Сампаев Ӏалаш ву, накъош Адреналин Раш, Сампаев Ӏалаш олу со. Дагда дац доккху адреналин ойлина. Ну что ж, не будем тянуть, приступим. Угадайте первый звук. Давление ваял бабушки уккы. И это правильный ответ. А теперь звук номер 2. И пенси тӀедела, самукъадаьлла, давление хьалел бабушки. И это правильный ответ. Не сбавляем темп, друзья. Звук номер 3. Маде, маде, шо, маде, маде, давай. Йога. И русик укши тезо сообщение вач. Снова верно. Звук номер 4. Маде, вы подставили, а? Иза русик, ну только уже за оквасани. И снова правильный ответ. Ноздря в ноздрю идёте. Ёболду. Мер, мер, цени ючубо. Ага, ма да, вахтал шум, ца, чани. Ца, кит, кисо. Идём дальше. Звук номер 5. Орк чуа луч беш дуккуш. Орк чуа му лучуш, ара шил ма ю. Алаш? Ара шила яла уш луч ча барах ца самукъадаьлла уш Аквалендир аквапарк абух. Правильный ответ. Аквапарк «Акваленд» приглашает всех на незабываемый отдых. Горки, бассейны и сауна. Развлечения на втором этаже: игровая зона, лазертаг, анимация. На третьем этаже фудкорт, скалодром и кинотеатр. Четвёртый этаж ждёт вас со спа-зоной и косметологией. И не забудьте заглянуть в игровой компьютерный клуб на цоколе.